Ili otsakruma kala otram ngathāmida nathumwui paokaphunga sāmida khalei ichinā Epaphroditus nathumwuili Jehovah phalungrali da phaningngaira. Philippinao kapi kasang 2 tuichā 9da 5. Rimeikapta aja rikhamataiya paobing. Manipur tuishotwui vang kala maram hi national issue sāda khuikhavai Republican Party of India athumlina mass protest sāra jira. Jiribam shong mashun ngakaoda khaleili miksangmi khavai Jiri United Committee na protest pamhaira. Manipur tampak worshimbing aja kaphok haora. Laikhang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Manipur kachāng 19 kāda khonzā rākahaiwui vang Republican Party of India athumlina India wui apam katateidali mass protest sāra jira. Tuilep hi New Delhi li party wui National General Secretary Maheshwar Thounaojam na thānda All India Leaders kazip kapamli kakhuina. Manipur wui tuishot rot khamarat machatla khalei hili mikzang ngasakta maram hi Manipur wui vang maningla national issue na kaji RPI athumlina theingasak khangaina. Kazip chili Jammu and Kashmir, Uttar Pradesh, Maharashtra, Madhya Pradesh, West Bengal, Assam, Sikkim, Daman and Diu, Andhra Pradesh, Telangana, Tamil Nadu, Punjab, Haryana, Delhi, Kerala kala Bihar wui mingninbing zangda state ngatateidawui party kathānabing vāzanga. Maheshwar Thounaojam na kahāng, tuishot hiwui eina sākazi hi Manipur kānshokda saklāk kahai national concern ngasāya. Kala tuishot hi Kukiwui eina kashokna da Thounaojam na hāngsanga. Kuki militants na advanced warfare kasing external forces wui kakatomna zangkapai leiya kaji Thounaojam na hāngda, china Manipur mang maningla Indian states kateiwui security lila threat leingasaka ji. National authorities na mathāda ngahānkakā makhalei hina ningkakharik leingasaka kaja, shokda khalei hiwui eina North East apam destabilize sākapai risk leiya kaji Thounaojam na hāngsanga. Kuki militants wui eina rākapai threat neutralize sāmida chingri kahai kala stability leingasaklu da Thounaojam na hāngsanga. Kazip chili national leaders Rajiv Menon nala kasatsangda Manipur wui maram hi yaruili theingasak khavai party leaders eina members bingli kathongngaira. Jiribam shong civilians li sākathat shokkahaili mashun ngakaoda khaleili mikzangmi khavai ngavaoda Jiri United Committee, JUC na protest pamhaira. Protest chi Jiribam Congress Bhavan mangāli pamchitheida zakshilāk kahai violence li makhamayā ngavao kala Armed Forces Special Power Act, AFSPA khuithui khami poya. Protest kapambing china ithum mashun ningchānga, Central Sorkarna Manipur mangakaimipai phalungmara, Hmar Village Volunteers bingli terrorist sāda declare sālu kaji tuivao ngavao ngaroka. Protest chi Jiri United Committee na agitation kasāwui akaya akhana. Thuikahai atamli Jiribamli shanao kathum kala naoshinao kathum la mayarnao khani sāthat kahaiwui vang victims kala shimkhurwui vang mashun sāmi khavai Jiri United Committee na thānda agitation sāda lei. State rot khamaratwui eina shungrāhaira kasā Manipur Tampak District li khalei worshimbing khangachā classes haophok haora. Manipur wui Tampak District wui state government, government aided, private kala central worshimbing aja tarik 29wui eina khangachā class haophokra da kachi Director of Education Schools na chānpao mishoka. Maram hi Zonal Education Officers bingna kachichāwui jurisdiction li chizimmi khavai hānghaira. Chithāda government educational institutions, government aided colleges saikorala aja tarik 29wui eina haophokta normal class haophok haora kaji Higher and Technical Education Department na chānpao mishoka. Jawahar Navodaya Vidyalaya, JNV, ramvali Tobacco Free Youth Campaign khuikahaira. Campaign chiwui tuikui Manipur na khokkha sāda tobacco li anga chira da angarān ngayei chi NCD Cell, District Health Society Ukhrul na makhokmi, kala campaign chi National Tobacco Control Program, NTCP wui katom khami azingli tobacco wui zakkashi sākaza maram yarui matailāk eina khanuithotli hāngchithei khavai kasāna. Campaign chiwui akaya kasāda katamnaobing kala staff bingli khalem eina medical health camp rungmiya. Ukhrul District Hospital wui Chief Medical Officer Dr. Kapangring A Shimray na yaruili tobacco shikachinwui sākaza phei chitheiya. Tobacco shikachin eina aphar cancer, malung kazāt kala stroke hikathā shokpai, kala nao khavai atamli sāzi kapai naowui birth weight khanem la developmental issue leipai. Mayarnaobingwui fertility lila sāzipaiya kaji hāngchitheiya. Tobacco na ithumli sāthatda lei kaji hāngda tobacco vot mashichin khavai Dr. Kapangring na yaruili kasatsanga. Kazip chili kazang mibingna campaign chili katomra, kala tobacco makazang mirin ringra kaji tuingashit mingaroka. Senior Medical Officer Dr. Lucy Shaiza nala kasatsangda katamnaobingna phasā kaphā habits shurkhavai kazumsanga. Kazip chili District Project Manager Ramayo Chiphangna thānda khangahān la chānphei kasā atamna khuikāya. Campaign chili tobacco wui sākaza maramli theithangmei khavai educational materials la mishoka. Worshim apam eina minor bingli tobacco mayor khavai legal measures maramla zanga. Pao hi IT li samphanga. Sorkarna BAN 2.0 project chishat haira. Union Minister Ashwini Vaishnaw na kahāng athishurda PAN card kathar hili QR code kāmira. Kala upgrade kasā card chi taxpayer saikorali khalem eina mira ji. Kha kathar chi maninglala leida khalei kachama PAN card chila zatna pampamra. Income Tax Department na FAQs mikashok athishurda leida khalei PAN card holders bingna PAN 2.0 wui azingli apply kasā darkar masāmara. Sorkarwui chānpao athishurda PAN 2.0 hi e-governance project na. Kala hi taxpayer registration services bingwui business process re-engineer sākhavai, technology shichinda PAN kala TAN service mathāmei zatkhavai, la taxpayers bingwui digital experience ringphāmei khavai kasāna. Jharkhand Mukti Morcha, JMM kathāna Hemant Soren na Jharkhand wui kathara 11 Chief Minister ngapham khuihaira. CM otpongwui tuingashit kakhui angarān angayei aya Ranchi li khuikāda Jharkhand Governor Santosh Kumar Gangwar na administer sāmi. Ajawui hina Soren wui CM term khamate ngasāra. Congress President Mallikarjun Kharge kala Leader of Opposition Rahul Gandhi la kazip chili vāzanga. Opposition kathānabing RJD leader Tejashwi Yadav, Congress leader Tariq Anwar, SP Chief Akhilesh Yadav, Independent MP Babu Yadav, kala kateila Jharkhand CM wui oath ceremony chili vāzanga. Election li JMM na kathān India bloc na maikhayā samphangda member 81 assembly wuili seats 56 khayui samphanga. Kala BJP na kathān NDA na seats 24 samphanga. Pallel Chandel shongfali achahon thang heroin phungzat kasā Manipur Police na tukhuihaira. Four wheeler li suspected heroin gram 135 soap cases 11li shaksāhailaga phungzat kasāna ji. Gari kathāwo chi zingkum 24 MD Roshan hoda ali police na tukhuihaira. Authorities na awui gari kala nisha eina mobile phone khuimihaira. Laa khavak illegal activities khamkhavai la yarui safety wui vang security forces na search operation eina area domination exercises malingmeikhar zatlei kaji hānga. Khamataiya shongfali ot phungung phungvā kasāli kahap maleikhavai security convoy midalei, kala district ngatateidali nakas kala checkpoint 94 kada haidalei da hānga. Noney District Sangji khali ZUF eina NSCN-IM khangakapli Rongmei Naga Council, Manipur RNCM na condemn sāda ceasefire ngakaohaira. RNCM na President pao mishokda kahāng, khayon makhalei yaruili chithāda mirinli sāzakapai situation khuikharāli highest term eina condemn sāi. Shanaosan, naoshinao, khararnaosan, kala kakazānao tarākha kha chili panda khangachon ngakaoda lei kaji RNCM na hāngsanga. Public safety wui vang maphaningla sāda khalei chi yaruili kahat otsakna da Council china makhamayā phongshoka. Rongmei Naga Council Manipur na parties khanini shili advice sāda thakta ceasefire leikhavai kala apam chiwui eina thuingarok khavai hānghaira. Kha chili mirin kala property li sākazi kashokshok otsak chili sharuk kakhui parties na accountability phungra kajila Council china hāngsanga. Local CSOs bingna rescue operation zatra kala group saikorana yaruiwui sentiment li khayāshida rescue team li chikāmiranu da Rongmei Naga Council Manipur na Manipur wui General Secretary Kailanjung Kamei na kapishoka. Ithumna theipai, sangchi khali achahon tarik 26 thang eina khangakap shokda khaleina da achahon thang long ngatateidana makhamayā chānpao ngarumda mishoka. RNPO, VCLA, RNCM, RNLBN, RNYOM kala Sangchi, Dolang, Langdangmei eina Longsaiwui village authorities bingna shoi sāda khangakap chili condemn kasā kapishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur tuishotwui vang kala maram hi national issue sāda khuikhavai Republican Party of India Athawale na mass protest sāra jira. Jiribam shong mashun ngakaoda khaleili miksangmi khavai Jiri United Committee na protest pamhaira. Manipur tampak worshimbing aja kaphok haora. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.